Pesalome ya 99. Morena ke kgosi e e busang gotlhe. Morena ke kgosi, a merafe e rorome, o ntse godimo ga bokerubime, a lefatshe le tshikinyege. Morena o mogolo mo Sione, o okame merafe yotlhe, a babake leina la gago le legolo la poitshego, ke le le boitshepo, a babake le thata ya kgosi e e ratang tshiamo. Ke wena yo o tlhomamisitseng tse di tshwanetseng, tshiamo le molao o di dirisitse mo Jakobe. Godisang Morena, Modimo wa rona, lo ikobele fa pele ga sebeo sa dinao tsa gagwe, gonne ene o boitshepo. Moshe le Aarone e ne le bangwe ba baperesiti ba gagwe. Samuele e le wa ba bitsang leina la gagwe. Ba ne ba goela moreneng, mme a ba utlwa. O ne a bua nabo a le mo pinagareng ya leru. Ba ne ba boloka ditshupo tsa gagwe le molao o a neng a o ba neile. Wena Morena, Modimo wa rona, o ba utlwile. O ne o le Modimo o boitshwarelo mo go bona, mme o busolosa ka fa ditirong tsa bona. Godisang Morena, Modimo wa rona, lo ikobele fa pele ga thaba ya gagwe e e boitshepo, gonne Morena, Modimo wa rona, o boitshepo.